Tsatsing la kajeno ke letsatsi leo ka lona re kopanang le lona hona sebakeng sona se hore na e tina e ba sona hobaneng ha se mo taba e leng teng ho e leng taba ko re le leng la mabatowa a 80 ao a tshwanetseng a kene ka kubong re tsebe ho thehela Basotho mmuso o nang le kahlolo. Ho na le bothata bo boholo haholo bo re ikenyang hara bona re le batho. Re na le ho ipeha tsietsing ka dintho tse leng kgale di nolofaditswe ke baholoholo ba rona. E sale re le Basotho re rutwa hlompha mmao le ntatao matsatsi a wa teketse lefatshe, hlompha moriri o moputswa, rata baeti jwalo ka ho ithata. Dintho tsena kaofela kgale di bua ba bang ba kena kereke moo ke kenang teng ena ya Lesotho a e fanyeng, ebile ho na le Sunday school eo le rutwang ntho ena Sontaha se seng le se seng fela batho ba ithiba ditsebe. Ke bona moo motho e tla re e mong ha itswela mabakeng a hae a mo lalle a mo hlabe ka thipa a setje dipokoto tsa hae a nke tjhelete ya hae e yane a e sebeleditseng. Motho enwa bana ba hae ba eme kwana ba emetse ho ntate a tlo fihla ho sale o tswa wa mabenkeleng ho rekwa phofo ho rekwa hlwana ya khabetjhe o kojwe ho kobe monate lapeng e mong yena o emela motho yena eo o mo hlaba ka thipa o amoha lelapa leo ntate o le amoha mme ebile o le amoha le disebedisuwa tse etsang lelapa leo le ho phela. Ditaba tsena kaofela di phekolwa ke puso e tsotellang, puso e hirang batho, puso e hirang batho ba apeswang uniform ka mora hore ba terenwe hore ba lelekise batho ba e leng ditlodi tsa molao. Lesotho mona kajeno ha re sheba hore na ditjhelete di leba kae ha di lebe kae, re bona di sa e mono moo re shebileng teng di ya moo re sa tsebeng teng. Jwale nna ke qetelle ke iputsitse hore na motho ya sa rateng ha maponesa a le mangata, ya sa rateng ha maponesa a kwetlisitswe, ebe o baballa eng e se ka ba o baballa hore yena a tla se ka tshwarwa ke batho ba e leng maponesa. A ke re hlahlobeng batho bana hantle hona ntho e ba sitisang e mo ebile o teng hona ho finyane hona ntho e ba sitisang na ke efeng. Mme ha ke tsholo jwalo ke batla ho le jwetsa hore rona mme nna ke eteletse pele Kobotate tla le balla dintlha tse latelang. Ke ntshetsopele ya setjhaba le phano ya ditshebeletso, mesebetsi ya setjhaba le dintlafatso, ditsela, metlakase, metsi, ditshebeletso tsa bophelo. Ha o ya ngakeng mane o bona ngaka o bo fumana ditlhare o patetse o patala bokae morao tjena 50 ranta e tloha ho 20 cents e tloha 20 cents ya ho 15 rand. E nyolohile ka nnete ya Modimo e nyolohile. Re lokela hore re ntlafatse ditsela tsena. Ho ntlafatsa ditsela ha ho etswe ka ho dula ka ofising o ntso o ngola, ho etsa hore o be le batho ba hirwang moo ba ntlafatsang tsela eo.
go tloa kgale kwana mehleng ya manyesemane letsatsi le lengwe no bona batho ba banna ba diofagolo ba hlokometseng maemo a ditsela mme ba patalwa mme ba phedisa malapa a bona boetsena ha di etsaetsa dithendara tsa bobodu mane ha di qeta dithendara tsa bobodu ba tlotsa ka kontiri se senyane se tla be se kgekgebolile ka mora beke ba ile ha ba tloha mono motho lo peralla a bua ka mora microphone o ka mona a re ke kentse ditsela Leribe ke kentse ditsela Mafeteng ke kentse ditsela kae gore ntho e kang fela eo ka e hlakolang ka leleiri lena leo re tabisang ngwana ka lona go re ditsela a sekontiri pele ke dijo tse nnete matla o phekola mathata a lona a diatleng tsa lona mobu nako e fihlile jwale gore le eme ka maoto le itseke ho lona ntate itseke ho mme hore a o fe dijo mme itseke ho ntate hore na o se o di setse na ka ba ke phedi ha o tle o itsulukile mo ke phedi ke o tla go buisa ka mantswe a matlo bo to tlapa fela o go botsa gore na ha e sa le o nyanela go di fedile o ntse re jang le bana bo bana ba eso ha re khotse o nke ya jwala bona ba hao o no ntse o kolota mo location o e be ka thoko jwala ha o qeta ena e ngwe e name nga yo o wele o kolota be bui mo dai fedile o patala hape mo no nwanti o phela ka method o ska phela yo ka phofolo fela e subana go se o be le tsela ya gore na o phela jwang fela bona le na go e ke tla etsa inspection e ka rana ha ka mo ga ke ha bala pinga lona mo ke botsa gore na bana le jile o se data lona o kae ya hola nana gore ya bapala ke tla etsa jwang ke kgathetse ke lona banna ke tla batla tsena moruo wa Lesotho o lokela ho hola hobane moruo wa rona o dula o le tlase ka mabaka a siyo nakwana yana e kileng ka tshwara mona le ba heso ha re nke fela bo monna bo lona mona Morena Mahala re nke bo ditshwane re kile ra kena masimong a lona mona ka nkane ka leng eba ho a kutulwa le boloka hafo re nka hafo ha re qeta ho etsa mosebetsi o la lata bona bane la re dia le bo ditshwane le bo Morena Mahala le batho ba jwa nna banna shapo banna le batho ba jwa to ka le ke le mpulelle ni tsa bodimo le batho ba jwa ha e ka le la bela tsotlhe wa ka le taba ya rona ke ri khawala le lona ba le rata tshe itse jwale yo ya mulu e ke fetwe ya ke le ke lietse taba e bonahala ke rata o le jwetsa ho le tsatsi la dikgetho le leng fela mosale di uwe le utlwa e kale a o fika e kale ha ke tsebe na ho batho ba semba lokela go ba ka kgetha na hanne ka go hona tsena o hlahiswa dikarete tsa go kgetha kapa ba so ba na le tsona na ke ba fimba panse matso ha ke na o etsa jwalo tsatsing fela ka moso ha ke ya di bodimo ke tare pele ho tluwa mona ho itsela ene ba nang le nyetsa dipanye mang nyetsa karete tsa go kgetha
ba tle sebokeng sa ka ba senang tsona ba kgutle ba o di batla re kgathetse ke ho hlolwa ke dikgetho ke batho bao re ba hlolang ka manane jwale taba sa rona se sa o kgetho e nngwe hape ona dikgethong ke tla boela ke ntse ke e pheta ka dikgetho tsa local government maoba monono masegu mono ho e nngwe ya ditsi tsa kgethelo mono motho e mong ha ke re mo local government dipalo tsa teng di tlase motho enwa o fumane 70 motho e mong ya bolotsa o nka pene o ngola 1 ka mane motho enwa o na le 171 bakeng sa 70 motho e mong mono ya nkileng computernyana mono ya sel ha ka o tla bona motho eno o ikekeleditse diboutu tse kae mohla letsatsi la dikgetho ho na le phoso e kgolo eo le etsang le kgetha balebelli ba dikgetho balebelli bao ba dikgetho ba tshwanetse hore e mong ha kgathetse a phomola a se ka ba tloha mono ka ba ho feta metsotso e meraro e mong a so ka ba tlong ka sebaka sa metsotso e meraro eo balotsana bano ba etse ntho tse ngata hampe moo ke re Kubotata e tla wina dikgetho ho fihlela e tla hlolwa ke dikgetho ho fihlela ha Makubotata a sa etse wake up ha le sa etse wake up le ntse le re fela le bangata le tla be sa le hlolwa ke bo Waters ya nang le mabato a mabedi e be ke motlatsi wa Tumaholo ipiletsa batho ba tla emela dikgetho batho ba tla emela dikgetho e be bona ba etellang pele ditsela tsena tseo ke ntseng ke di hlalosa kapa ke se ke tiise ka hanong ke re bona boitshwaro bona bo ntseng ke bo bolela ba ho kokomalla sephetho ho fihlela ho fela ha o le mokgothaletsi o tshwanetse o nno pote le dibaka mme o bone hore batho ba ntse ba o bona ba bakgethi o hlaha mona hobane ba kgothala ha ba o bona motho e mong wa ka tjhabana ne re ha utlwa ke ntse ke bua ntho eno ke ne ke sa ntse ke sebetsa le yena ene ha ke sa tla sebetsa le yena le kgale taba motho eno ke motho ya tsebang ho nyefonyefola a re e ntate Thabane o bua haholo hobane yena lebatoweng la habo o tsamaya mehato e pedi o sa le setsing o tsamaya medi o sa le setsing taba ke ga se nna ke ileng ka go hlahele lodimo e be nna ke hlahetse toropong ga o hana le nna jwale taba tsena kaofela ke a le jwetsa Makubotata hore ke hlahlobile ditaba tsena hantle ke di hlahloba ka hloho e phodileng ke le ka ntle ho naha moo mosemong mme ke di bone taba ya bobedi eo ke e boneng ke ya hore motho ha hona motho ya ka ba phela a le mong ya ba o ikgona a le mong Modimo o na sa etse sephotho ha bona Adama a ntsa tsekela ka mono ka tshimong ya etene a hetelaka a le mong ya ba o mmatlela Eva jwale ke ne ke phatlalatsa ke sa eme moo phatlalatsa ke sa eme moo ke bolela hore ka teng ka mono ke siya Eva ya ile a bona hore bo ena e dimpanyana jwalo ka le bona ntse e le dimpanyana jwale puo ena ke e bua hobane ke le supisa hore tlasa maemo ohle nne fepa dimpanyana tseno tse o itseng ahe ho tsona fepang banna bana ba lona ha visa a tauwe o kobelle dijo o tla ba dije o mo jwetse hore ha o sa je o ba robala
banna ba tshwanetse go hlokomela mme ke go ntšhebe ntate ntšhebe ke hlokometse re lokela hore re tle re arohaneng motsotswana letsatsing lena ntate Ntseke ana mo bua ene ya ene mo ba a ke ba ile ba o kgetha maoba ba re nka jeno mabaka a ileng a etsa go ba o kgethe maoba o se ka boso o kukumoa o re ba tlameile go kgetha go ba ba kgahlilwe ke tsela yeo o ileng wa tshwara ditaba ka yona mme le nna e ka ba ke o tshabeletse monna eso ha nke ke ka re mane komiting mane mo o sebetsang le nna mosebetsi o thata haholo wa mongodikakaretso wa mokga o moholo ho feta yohle ka hara Lesotho o sebeditse hantle hona le polelo e kgopo e reng motho ha a roriswa o a senyeha monna eso o se ka ba a senyeha hobane ha taba ena e ne e sa dula pelong ya ka nkabe ke sa phatlalletse setjhaba sena sa heno ke fetela ho bomphato ya hao ke ile ka etsa phatlalatso mona e ke utlwang e ntse e tolokwa ka mokgwa o ke sa kang ka e beha ka ona mme ke sa e pheta ke ile ka batho bao ke ne ntse ke sebetsa le bona ba neng ba kgethuwe dikgethong tse fetileng mme ba ema le nna ra sebetsa le bona ha ba bang ba ile ba seke ba sebetsa le rona e mongwe wa bona ebile a le gona telekeng sa lona moo go na le mongwe ya sa sutse tlhogo kae kae taba ke re batho bao ke ba kopela go shelwa ka mogare taba ena ke utlwa e phatlalatswa hore ke laetse hore batho ba kgethe mang ba seke ba kgetha mang ha ke a tholwana mme leloko o ile o ikgethela motho eo le mo ratang ke se ke nne ka tlameletswa ka ditaba tseo ke sa di tlhoka tseo ke di tsholo le dibeha di le jwalo ha le qeta ho di nka hobane ne le kopo e se taelo le ikele kopo e se taelo taba ena e ka ba ya ntshwara hantle ho hang ha e tolokwa ka mokgwa o sele ka phela ke sebetsa le batho ba jwang bana batho ba ke bua tje ba ntoloka tje bona batho ba etsa ba ntse ba nsoketse hore ke tle ke le kgiri ba tseba ho kena ho nna ha ke na hore kgiri hobane ntho nngwe le nngwe ke etsa ke inahanne haholo ha ke lebile ditabeng tse amanang le mosebetsi ke ntho ena ke ileng ka ipabola pusong ya Manyesemane ka ipabola pusong ya BNP ka ipabola pusong ya Masolo ka ipabola pusong ya Ntshubogetse ka ipabola pusong ya Kota kaofela lona ha le le tje kaofela ha lona e mong le e mong ha le le tje o na le nneo ya hae ya ho etsa botle hobane kaofela le le tje le bupue ka setshwantsho sa Modimo jwale ha eba nneo eno ya ho etsa ntho o tla e hatakela ka maoto ke tabeng ya hao nna ke a o eletsa tsatsing lena motjha ke a o eletsa wena abutinyana le wena ausinyana le wena abuti a seng a le moholwanyana le wena mmeo le wena ntatebo hore ha re ke re tsepameng nneteng ha re ke re etseng dintho tse nepahetseng ha re ke re seke nne ra thetsa baruti ra kere ke mono ra re tlile ka bokreste dipelo tsa rona di le ntsho di tletse boheteng re tletse lehloyo re tletse ditabatabelo tsa ho bolaya ba bang le ho bantsha kotsi ha ba re bakreste ha re di bona ha re sa le bona ha re seke ra thetsanang hore re bona tsatsing lena
tsatsing lena ke hlile ke a hlomaela tsatsing lena ke a hlomaela hobane ke teneile ke ditaba tsena tse etswang jwale di senya kgotso ya metse di senya kgotso ya malapa di hodisa bana ka thata ngwana wa fumana ka kgutlanyana mono a tsamaya a le nyemono ke hopola motho e monyemono e tla tlo go bitsa ka lebitso a re hela ntate ha o fumana ngwana a le maminanyana monono a le moputsanyana o bile o bona gore ke matsatsi a sa je ba o tona go le ka next door ka mo motho wa lona ha e le hole o sa kena ona a next door a ilo ja tšhelete ya bana gona teng ha re ke re etseng dintho tse nepaetseng makobotata re ke re swabise lefatshe le re hele a the basotho e ka ba batho ba teng ha re ke re iketseng mohlala wa lefatshe le sentse le go kgotsa ka ntho tse ngata jwale tsena tse ke le behang ke ntho e mona e re mme ha a pheile keiki mono ebe o e tlotsa ka ice ka godimo ka mona manyesemane re ke ice on the cake jwale ha e sewa mona hantle mona e sewa hantle jwale ebe ho noa teng ke tla emisa kae gona jwale hobane ke kgutlile mme ke tla nne ke potolohe ke nne ke bue le lona seboka sena seo ke leng mo sona letsatsing lena ke seboka se thabisitseng pelo ya ka haholo hobane ke ne ke se ke sa tsebe hantle hore na ke tla tshela noka eno ke tle hae empa ha ke tshetse mme o le tshwanetseng le go tsebe kore mmuso ona o ditulong gona jwale ha o na le letho le lekana leo le entseng ka ho tshela ha rona re itsheletse ka manganga a rona mme ha ke utlwa ka o e mongwe bona mona o ntsa re ula re tle hae ha o nnete re itletse ka ho itlela ha rona ba re tle re bona gona ha re fihla mona mang o tla re etsa eng ka ha re ikopetse ke modimo ha re a bopua ke motho ke rona bana re ntse re le teng re kopana le lona re tshwara dibuka le lona ha e ke ebe hena ke qaleho ya ho hola wa Kubotata ha eba hona ke ebe qaleho ya ho tshwarana ka matsoho wa Makubotata ha e ke ebe ke taba ena ya ho tlohela ho sebana wa Makubotata ha eba hena ke qaleho ya ho Makubotata a tshwarane ka matsoho hobane puso e nngwe fela e ka ntshetsang naha ena pele ke puso ya Kubotata bana ba bang kaofela puso e tswetseng pele ya ba hlola e ba hlotse e iponetse ka mahlo a lona ha dipuso di ba hlole empa re ke nakonyana e kgutshwanyane yane e Kubotata ile a qoba magolo Kajella pula ka gore ke bona e ka pula e tsana e kolodisa empa ke hanka e kolodisa hobane le pula re a e bana ya ho qetela moo ba bang ba ya mahole ba tle ba fihle ho sa kgale ha e le banna bana bona ba emang tseleng mono e re ha mosadi ya itjela kerekeng kapa a itjela mabakeng ae jwale o tswetse seleki ebe o ema mono wa molalla kgethang Kubotata ke tle ke buse banna bano ba mofuta ono re tla sebetsana le bona moo e tla re qeta ho sebetsa ba hloke tabatabelo ya ho etsa mosebetsi o notsi ke ga ba dula fatshe ra shebella bobe ba tjhaba